Hasteo kwbangma anchalik dol phaikha thangkha, ba tabuk bo ADC haphang achukjak. Tiprasa rok bomo hai develop khai kwlang mankha? Jotono khapangni hamjakma tai khulumma. Naidi, ang tini bo social media ni page o swikha je Tripura rajyo anchalik dolni neta rokni karonoi, jara anchalik dol khainai, o neta rokni karonoi no chini ADC elaka Tiprasa hamkrai wngya. Tamoni bagwi ang swina nangkha hinba, chwng dirgo din ei Tripura rajyo anchalik dol khlainai, borokno emotional blackmail khlainai, khomotao phaimani pore hinkha khe tamo nukjak, MDC, MLA, ADC ni montri wngkha hinkhe tamo nukjak, rang corruption khlai chamani mang chwng nukjakha. Mane bibhinno samung rajyo sorkar samung to kwchawino tongkha, samung tangmaliya. Tar moddhe bo rajyo sorkar je rang rwmani ADC o, a rang no puito borok thik mote jonosadharon posok yawi, samung tang yawi, omo hai khe borok atmosat khlaimani nukjago ebong proman manwino ang o kokno ma swio tini social media o. Jemon, norok kaisa ang norokni bwskango sara Tripura rajyoni Tiprasa rok joto hasteni joto lukurok thani ang kaisa romwi tisanai je chini thani evidence tongo, chini thani proman tongo, totho soho. Je iro swijak tongo naidi, ang norok thani kisisa romwi phunuknai. Killa Royabari, Nitya Bazar, Koaimura, Killa SB Nagar, Killa Joining, Uttor Bormura, Darjeeling, Khumpuilung theke suru khlai, Nitya Bazar, Dewanbari, Noabari, Killa, sob ki Killa Bidhan Sabha Kendro ni bisingo ADC ni CEM, chini Purno Babu, je constitution ni MDC, o constitution ni bisingo je check dam hinwi samung tangnani, check dam ni je forest ni madhyome check dam je drain khlaijaknai ba nini box culvert khlaijaknai hinwi, jeto gula samung karijak kha, kintu a samung takbu tangjakya. Karon dirgo dino chwng sai mankha, Rajya Sarkar rang rwmani no ADC sarkar hisab rwya. Borok sao Rajya Sarkar chwngno rang rwya. Kintu dirgo din chwng je sao, ADC sarkar sadharon borokni banda je rang phaimani no borok samung tangya, rang atmosat khlaikha, kintu sadharon borok biswas chaya. Aboni bagwi tini ang lukurokni thane srai srai ni bagwi iro jesuk je copy, koi bagan rwnai hinwi, koi bagan ni bumungwi borok rang chamani rok, drain khlainai hinwi borokni, drain khlainai hinwi borok drain check dam khlai borok khlaiyawi rang chamani rok. Abo hai bibinno kwbangma Gomoti jela zonal ni bisingoi South hoite sara Tripura rajyo bibinno jaga borok omo hai khe tamo khlai tongkha, borok lukurokno thokogwi borok chai tongkha. Hinkhe borok to bono vote rwmani karon tamo? ADC elaka o ADC ni borokni develop ni bagwi se borokno vote rwo, jati hamkrai ni bagwi se vote rwo, dopha hamkrai ni bagwi se vote rwo. Ba bukung bara elaka o lama kwrwi lama ni bagwi se vote rwo, twi kwrwi twi ni bagwi se borokno vote rwo, rasta kwrwi rasta ni bagwi se vote rwo. Jonosadharon gorib to tamo naimani borokni santi ni bagwi se borok vote rwmani anchalik dolno biswas khlai bukung bara ni neta rokno, kintu bukung bara neta sara Tripura rajyo omo hai khe thokai tongkha hinwi sadharonoto borok siya, omo hai khe thokai chai tongkha hinwi sadharon lukurok siya. Aboni bagwi lukurokni mokol phiyoknani bagwi ei ba hai chwng tini totho proman soho chwng twi phaikha. Chini thani kwbangma totho proman tongo je ADC haphango koti koti takani rang gutala khlai tongkha. Baksa ba bihikno i20 gari gift rw phung, baksani Scorpio gari en pai phung, abo chwng dirgo din je sai tongo. Ebong chwng bono twi deputation rwkha, Raj Bhavan o chwng obhijan khlaikha, tak phano bono kunu uttor manya. Agami din jodi o hai khe mang choli tongo hwnkhe chini ADC elaka dongso wngnai, ebong ADC elaka tai kunu din unnoyon wngglak, ebong borokno omo hai khe duka rwmani. Omo hai ang belai khe selengo, omo hai khe tatal ta sathon, prokrito jatini bagwi samung tangnai dophani bagwi sanai chwng bono 100 bar chwng bono manio. Kintu borokno tatal sawi dirgo din dore tatal sawi nai tabuk khe Switzerland o thangnai phun. Char jona borok tabuk Switzerland o thangnai tongkha. Ekbar Switzerland thangna 10 theke 15 lakh taka. Norok sai mano ADC ni MDC rokni beton 42,000. 2.5 bosor o borokni kuno somoi 10-15 lakh taka borokni bata beton phaiya. Bu rang bai borok Switzerland thangnai. O rang borokni mankha Switzerland thangnai mani. He, je borok agi gari bhara siyungri gari kanani, tabuk tamni ma prai jaga ang social media nukha, nungbo chadi, nungbo rang, nungbo pharikhe khlai di, abo borokni kok. Ani bektigoto kamai bai jodi ang khlai mankhe ang khlai tong, tate apatti kwrwi. Kintu jonosadharon rang no, development ni rang no, jatini bagwi hamkraini rangno jodi atmosat khlainai tini jodi chawai samung tangyawi jodi Switzerland thang berai tongkhe abo ongla kunu somoi jonogon kunu somoi khoma khlai glak. Teibo saimankha norok. Tabuk BJP khlainai bo hamya pun. Eke Congress khlainai bo hamya pun. IPFT khlainai bo hamya pun. NSPT khlainai bo hamya pun. Ek IPFT khlainai khe to hamya no hamya. Tipra Motha khlai khe simi si kaham pun. Tipra Motha khlai khe simi si kaham. Tipra Motha khlai khe hwnkhe buini bwrwino khogwi tlang mano. Kuno naislejakya. Tipra Motha khlai khe hwnkhe sikok phano si borok kaham. Tipra Motha khlai khe thokogwi cha phano si borok kaham pun. Tipra Motha khlai khe hwnkhe simi si borok kaham wngsinai, onyo party khlai khe borok hamya pun. Amtwi hai rok borokni buchimani, mane borokni bokhorogo bij dawai nai, jubo somajni bokhorogo bij dawai nai, tabuk jebabe emotional blackmail khlainai, jebabe chini Tiprajwk Tiprasano thokogwi tongkha, abo hai theke sabdan wngnani bagwi ang tinini nongni maddhome ang koijao, jottono no koijao, amai sabdan wngsadi, sisa sidi, tai ta thok baijak sidi. Tai kuno din ama hai khe thokokjak hwnkhe borok somaj dongso wngwi thani, aboni bagwi norok jottono no mokol phiyoknani bagwi tini ang nongni bwskango ma phaikha. Tei kaisa borok lai thani salo bo Governor House bwskango thangwi memorandum rwma rok nukha je ADC haphango rang kwrwi, bwskang salo beton no rang kwrwi, borok rang no borok abo hai khe bo chao hwnwi. Abo to proman saka. Tini koti koti taka rang. Rajya sarkar rang rohormano si borok samung eba borok samung tangwi chao wngkha khe. Je rohormano si borok atmosat khlai wngkha khe ta borok abo rang ni si hisab rwmya wngkha khe borok bahai khe tei borokno rang rohornai ba. Governor ni thani malaina thangkha khe advance bini permission nangnai, khorok busuk thanai. Obo agi permission hothat khe thangmanya ang governor bai malai miya, abo tong ya, abo to gonotontro ni raida ya, situtwi bahai khe mai siya samung tangma. 100 bar borok hisab rwthong, chini ponchayat department ni, rajya sarkar ni pokho theke ADC o thangkha, hisab rwdi hinoi, chwng je rang rohormani hisab rwdi hinoi, kintu borok hisab rwmaya. Officer rokno si kutugwi rohorphung. Rang ni hisab kisa nanan phaimani rajya sarkar ni officer rok rang ni hisab nana thangmani ADC o officer no si kutuk rohorphung, joto thansa hinoi. Rang ni hisab rwdi hinkhe tamo hino uttoro thansa. Abo de uttoro wngkha ba abo kono somo uttoro ya. Lai thangnai sal kisa swkang nukha, agini yaksi bodolni CEM tongnai Radhacharan. Bo saka je ADC government o dahu jora kunu chakri twlangjakya ba fund bo kom. Abo bwswk tini kok ni sa hano. Naidi chini Radhacharan, ke to bono baitha hinwi ringo, kebo lomba hinwi ringo, kebo bono onyo bung hinwi ringo. Tobe takhuk okra jehetu, bo to sinani dorkar je ADC haphango tak phano BJP IPFT sorkar phaiyakho. Ebong tabukni je ADC haphango sabo tongo, Tipra Motha tongo, abo bo kaham kheno sai mano. Ebo Tipra Mothani sorkaro chakri rwjakya, abo bo kubui ja, je rwjakmani phano abo rang puisa nai, bibhinno bhabe contract bhabe abo nukjak, abo chwng odhibeson o chwng tamo hin kok tisakha. 11 masni chakri najakmani, tak bo 11 mas bono extension khana mano chwng khnayakho, bono chakri khiban da wngkha, bad da wngkha, tei nana abo chwng sai manya. Karon ADC o chwng onek bar proshno khlaikha ADC odhibeson o, kuno proshnoni sot uttor chwng manya. Radhacharan bo sinani kok je ADC haphango tak sabo tong. O jodi ADC haphango jodi chakri nai khe borok bo dorna rwthon le. ADC, CPM rok bo dorna rwthon le haiya diba, borok bo odhikar tongo. Borok le tamo bagwi ADC haphangno dus rwya, BJP ma dus rwba. BJP to tak sorkar kwrwi bile ADC o. Haiya diba?